Naalakkersuisunngortitsisoqarnissaanut suli isumaqatiginninniarnerit ingerlanneqartuarsinnarput. Ippassartulli partiit oqaasissaqarpallaanngillat. Ingerlalluarpoq. Suna massakkut ataatsimiissutigivisiuk? Itisilersinnaanngilara. 2014-imi ullut 336-ssaanni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Suli naalakkersuisunngortoqanngilaq, naalakkersuisunngortitsiniassasumi partiit suli isumaqatiginninnialeruttorput. Ippassartuulli partiit annerit Siumut siulittaasuanit Kim Kielsenimit kaffisooqatigineqaqattaarput. Dorthea Johansen ualeq manna partiit torsuusaanni malinnaavoq. Torsuusarsuarmi nipilersuut nippallugu ippassartuut appisimaartoqarpoq. Inuit Ataqatigiit siulittaasuat nalunaaquttap akunnera ataatsip missaa ataatsimeereerlutik oqaasissaqarpallaanngilaq. Sara Olsvig. Ataatsimiinneq qanoq ingerlava? Ingerlalluarpoq. Suna massakkut ataatsimiissutigivisiuk? Itisilersinnaanngilara, kisianni ataatsimiinnerput ajunngitsutut naleerpara. Ataatsimeeqqissavisi? Takussuarpoq qaaqqusaaqqissinnaanersugut, uagut suleqatigiinnikkusussusermik apuussivugut. Demokraatit tulliugaluartut aamma oqaasissaqarpallaanngillat. Anda Uldum, ataatsimiinneq ullumikkut qanoq allaanerua? Tassa oqaloqatigiippugut, oqaloqatigilluarpugut. Kisianni imarisaanik oqaaseqassanngikkallarpunga, uanga tunuliaqutinnut apuussissagama. Qaqugu ataatsimeeqqissavisi? Naluara taanna. Paasinarsissuaq aggersarneqaqqissanersugut, taanna ilisimanngilaq. Isumalluarpit? Tassa oqaloqatigiinnikkut ajunngitsumik ingerlappoq, kisianni uanga tunuliaqutinnut apuusseqqaalaassagama. Inatsisartuni pernaammik ilaasortanngortussat ataatsimeeqataapput. Nivi Olsen, aatsaarsuaq Inatsisartuni iseravilli isumaqatiginninniartunik peqataanngaarputit, qanoq ippa? Tassa soqutiginartorujussuuvoq nuannerlunilu. Qanoq oqaloqatigiinneq ingerlava? Eqqissisimasorujussuarmik ingerlavoq. Pingaarutilinnik eqqartuivugut inuiaqatigiinnut tunngasunik, inuiaqatigiinnut pitsaanerpaanik aqqutissanik eqqartuivugut. Partii Naleraq nuannaaqaluni Siumut ataatsimiittarfianukarpoq, anillakkamili. Oqaasissaqanngilagut. Nalunaaqutaq ataasinngortoq Atassutikkut ataatsimiiginnaqaat. Atassutikkut ataatsimiinnerata nalaani Inuit Ataqatigiit aamma raatiu nippappaat. Sumilu tamaani nipilersuut tusarsaavoq. Ippassarmiillu sivisunerulaartumik Atassutikkut Siumut ataatsimeeqatigaat. Knud Kristiansen, tamatuma una ataatsimiinneq qanoq ingerlava? Ajunngilaq. Tassa nalunarumaanngilaq qanoq ingerlaqqittoqassanersoq. Suna nalunarumaanngilaq? Tassa aggersarneqaqqissanerluta imaluunniit qanoq pisoqassanersoq. Inatsisartut siulittaasorigallagaata Lars Emil Johansenip ilimagaa tallimanngorpat tulliani, tassa decembarip 12-ianni naalakkersuisunngortitsisoqassasoq. Inatsisartuni qinersinermi qinigaasuni 31-usuni affangajai Nuummi najugaqarput. Avanersuarmiillu qineqqusaartuni Inatsisartunut isertoqanngitsoorpoq. Inatsisartunut qinigaasut tallimanngormat unnukkut festerrapput. Nuummilu nuannattunnguaqarpoq, tassami Inatsisartunut qinigaasuni 14-it Nuummi najugaqarput. Nuna tamakkerlugu isigissagaanni pingajorarterutingajassuit najugaqarput Nuummi. Taamaammat uani oqarsinnaavunga immaqa affangajai qinigaasimasut Nuummi najugaqarput. Kisianni soorunalimi tamatta kalaaliuvugut aamma angajoqqaaqarput ilaqutaqarput sinerissaminngaanniit assigiinngitsuminngaanneersut. Tasiilamili aamma tallimanngormat nuannattoqarpoq. Tasiilami najugaqartutut nalunaarsorneqarsimasut pingasut Inatsisartunut qinigaammata. Siorna tunumiut eqqaalaassagutsigit aamma isertitaqanngitsooramik. Soorunami taanna ugguarineqarsimagunarluni maluginiarneqarsimavoq, taavalu aamma qineqqusaartoqarpoq qinigaalluartorujussuullutillu partiininngaanniit assigiinngitsuninngaanniit amerlanerninngaanniit. Illoqarfiit nunaqarfiillu ataatsimik Inatsisartunut qinigaatitaqartut tassaapput Paamiut, Maniitsoq, Ilulissat, Nanortalik, Qasigiannguit, Itilleq, Niaqornaarsuk Sisimiullu. Illoqarfiit marlunnik Inatsisartunut qinigaatitaqartut tassaapput Narsaq, Aasiaat aamma Upernavik. Avanersuarmiulli susaarput? Avanersuarmiut ugguarissagunikku aamma iluarserusussagunikku aamma tunumiusulli ilimanarsinnaavoq iliortoqarsinnaassasoq, tullissaani qineqqusaartoqalerpat, sassartitatik, nunaqqatitik, illoqarfeqatitik qinernerusinnaavaat. Isorliunerusullu sullinniarlugit qineqqusaarutit amerlasimammata qineqqusaarutit sorliit timitalerneqassanersut utaqqiinnarneqartariaqassaaq. Siumukkut Partii Naleqqakkullu eqqaassagaanni taakku eqqaasaqartarpaat qineqqusaarutigisorujussuunikuugaat nunaqarfiit isorliunerusullu sullinnerulerneqarnissaat, taanna pingaartinnikuurujussuugamikku. Tassa massakkut takuinnassavarput qanoq qinigaaffimminni iliuuseqassanersoq. Inatsisartuni qinerseriaaseq 1998-imi allanngortinneqarmat nuna tamakkerlugu qinersivik ataasiinnanngortinneqarpoq. Suliffeqarfinni piginnaanngorsaaqqiinermi 20-nik ukiortaamiit suliffissaqartitsisoqartussanngortoq Nuummi Sulisitsisut aamma Kommuneqarfik Sermersuup isumaqatigiissutit eqqammerpaat. Ukioq mannamut aappaagumullu piginnaanngorsaaqqiinerit aallartippata suliffissat 95-it pilersinneqartussanngussapput. Piginnaanngorsaaqqittut tassaapput inuit unittoorsimasut sulilerseqqinneqarnissaat. Isumaqatigiissummilu sapinngisamik innuttaasut amerlasuut pisortanit pilersorneqarnerisa qimanneqarnissaat ilaatigut siunertarineqarpoq. Naalakkersuisunngortitsisoqarpat Inatsisartuni sinniisussatut inissisimasut ilaat Inatsisartunut ilaasortanngortinneqassapput. Inatsisartunut sinniisussatut inissisimasut Inatsisartunut ataatsimiigiaqqusaaqatarsinnaanissartik pissangatigaat. Siumut Naalakkersuisuni siuttunngussappat sinniisussat aappaattut inissisimasoq 153-inik taaguunneqarsimasoq Vivian Motzfeldt. Tassa soorunami tulluusimaarnarpoq pissanganarlunilu assut ullut uku tulliuttut soorunami isumaqatiginninniarnerit qanoq inerneqarnissaat apeqqutaagimaarpoq. Soorunami pissangavugut. Siumumi sinniisussaq siulleq Narsameersoq Suka Frederiksen 171-inik taaguunneqarpoq. Taakkua saniatigut Jens Erik Kirkegaard, Pitsi Høegh aamma Kristian Jeremiassen Siumumi sinniisussani tulliupput. Sinniisussanngortut. Kelly Berthelsen Inuit Ataqatigiinni 52-inik taaguunneqarami sinniisussat sisamaatut inissippoq. Qaqortumik qinersisartut eqqarsaatigalugit, Qaqortormi eqqarsaatigalugit, Qaqortumi sinniisuutitaqalinngitsoornerput uggornarpoq. Taanna tamanna uggornanngitsuunngilaq. Kelly Berthelsenip saniatigut Múte Bourup Egede, Hans Aronsen, Deborah Kleist aamma Bent B. Christiansen Inuit Ataqatigiit sinniisussaanni siulliit ilaatut aamma inissipput. Demokraatini Michael Rosing aamma Tilly Martinussen sinniisussani siulliupput. Atassummi Sivert K. Heilmann aamma Steen Lynge. Partii Naleqqamilu Henrik Fleischer aamma Anton Lindenhann sinniisussani siulliullutik. Inuusuttut akornanniilli nuanneqaaq. Sinniisussat ilaat Inatsisartut ataatsimiilerpata aggersarneqariaannaapput. Ilaana, soorunami taanna siunertaralugu qineqqusaarnikuugatta piareersimaffaarippunga. Nalunngilara massakkut soorunami isumaqatiginninniarnerit ingerlasut, taakkulu pisut takutikkumaarpaat qanoq piumaffigineqassasugut, piareersimavugut. Tassa qinersinermi pisussaaffilivoq, aamma qineqqusaarpugut suliumalluta, taamaammat piffissaq taanna takutissagaluarpoq piareersimavugut. Inatsisartuni inissat katillugit 31-upput. Oqaluttualiornermik unammisitsineq Allatta 2040 inuusuttunut 15-init 25-nut ukiulinnut saaffiginnittoq peqataaffigineqarluareerluni ajugaasut qulit avammut nalunaarutigineqarput. Oqaluttualiat 32 nalilersorneranni malunnarsimavoq arlallit siunissartaartutut aammali isumalluarfittut takorlooraat. Ilaatigut aatsitassarsiornermik, pissaaneqarniunnermik, asanninnermik, pisuutut piitsutullu inooriaatsinik assigiinngeqisunik nappaatinillu ulorianartunik atugassaqartitsiffiusoq. Ajugaasut qulit Nuummi januaarip naanerani naapisinneqassapput, Nuummiinnerminni allatatik ataatsimut atuakkiassatut saqqummerseriaannanngorlugit suliareqqissavaat. Filmi piviusulersaarusiaq Sumi mumisitsinerup nipaa DVD-nngortinneqarpoq. Piviusulersaarutip saniatigut aamma minutsini 30-ni filmiliat nutaat pisoqqallu takuneqarsinnaapput. Soorlu Katuami decembarimi 2010-mi appisimaarnerat 2012-milu nipilersoqatigiit sineriak sinerlugu Qullissat tungaanut angalanerat isiginnaarneqarsinnaalluni. DVD kalaallisut qallunaatut tuluttullu allagartalersugaavoq, Saqqaalu aamma tuluttuumut muminneqarsinnaalluni. Oqinnerulaannguamut saariarta. 2016-imi inuit Issittormiut unammiuaarnissaanni Arctic Winter Gameseqarnissaanni ilisarnaatitut erinarsuutissaq unammisissutigineqalerpoq. Erinarsuusiassaq minutsit pingasut missaannik sivisussuseqassaaq, kalaallisut tuluttullu taallalersorneqassalluni. Unammisitsinermi peqataaniartut kingusinnerpaamik januar 15-ianni 2015-imi allattoqarfimmut tunniussereersimassapput. Ajugaasorlu 10.000 koruuninik akissarsitinneqassaaq. Erinarsuusiaq AWG 2016-ip allattoqarfianut tunniunneqassaaq, e-mailimulluunniit uunga ruth.aajusaq@awg2016.gl-imut nassiunneqassalluni. Arctic Winter Games 2016-imi oqaasinnaaqarpugut, imatut ilisarnaamik oqaatsit pingasut taakkua tassani ilaallutik. Taamaattumik taakkua ingerlateqqinneqarnissaat aamma taallammi erinarsuummik tassani atorneqarnissaat piumasaqaataavoq. Uagut aappaagumut utaqqinngikkaluarluta aqagu nutaarsiassageqqikkumaarpugut, qanortoq tamassi unnussiorluarisi.